Youth convention te sobse khushi pa aha sat sat stage te moi khushi pai na saise, iman dangor ekta ghas pra etu banaise, yate uthi na kotha kuribole mon thakise hoile bi apni khan nadikhibo, nadikhi na kotha kuri thakile beya pabo, etu karne kotha kura nai. Aru etu kiman Thank you so much. Etu ekta ojai pra ki koi ase, moi toh plan te thaka nai, aji etu program bonise toh moi bi part ekta lobole khobor paise, so ekdam excited. Konyak bosti khan alag alag jaga pra toh ketiaba ena log pai ase, etu occasion te utha toh consider as a big blessing. Aru moi aha sat sat Wakching te kunuba dikhise, tahan bi dikhi na uthibole bhabna kurina bishi proud feel kuri ase koina etu janai di ase. First of all, hello Lampai, bhale ase na? Etu Lampai tu moi la friend ase. Anyway, Hoyang tu nai koa nisna ekdam khata pra moi etu kobo, dusra talent thaka manu khan bishi ahibole ase. Etu karne mic iman khata kuri dise, moi nervous khai ase moi. Anyway, hoile bi yate back side te, back screen te moi iman lamba dikhi na, moi hi etia mon dangor hoise ki, moi bi iman lamba thaka de, enia mon dukh kuri thakise ni koina, apni khan ke, aru sob yate kiman ase, etu khan ke moi look down kuri ase. So moi tu iman uchi ase ni koina mon dangor kuri ase. Point te jabo, ujai pra koa la point hi moi tu repeat kuri ase, notun tu nakobo, moikhan starting introduction la kotha koina jaise tai. To tate moi kobole mon ase, tai, moi bi camera te bishi nervous kura manu ase de. So apni khan video khan lobo koile to hoi kene lobi koina, etu bi moi la side pra bi repeat kuri di ase. So, Wakching te aise, tai ujai pra koise ki, tai to purana, purana, purana manu hi dikhi ase, enika. Hoile bi moi to pura notun, notun, notun hi dikhi ase. So, tai kile dikhi ase na, bhabna kura time te to ring paise koi. To moi kile notun hi dikhi ase na, koina sa time te ring pa nai. So, next year aha time ki to, etu convention la naam de koi na, ekta to pai kena jabo la koina. Bishi manu khushi pa, friends khan alag alag YouTube ke dikhi thaki na, moi eku manu tu nohoi, dukhia bacha ekta ase. Hoile bi YouTube ke dikhi thaki na to bishi friends log paise. Hoile bi etu major te napao ra to, etu cha bika jaga te tai la gorom cha kha tu napao re. Wakching tu kunuba share kuri dibole bishi mon hoile bi moi la sathi bishi close friend ase. Tai ke share kurile aru tai lui lui le kini aru na aru bishi mon dukh. Anyway, aru next point te eneka jai ase. First time moi youth convention te bishi khushi pa cheez ekta moi ke experience kurise. Etu tu practically moikhan on the spot competition jabole dise. Etu tu chap wa kura na, chap pa wa bu. Etu tu dusra competition tu moikhan ai practice kurina bi ahe. Hoile bi youngsters khan te preserve kuribo karne etu kuribole dise. So I really appreciate, etu video tu moi mocha para loina ase. Moi la channel te moi etu tu dibole ase. Full loina ase, pura bosti laga. Aru etu next year etu competition kurise koile tu moi etu chappa plane kiman lamba kuribo pare. Opor te na utha wala ke tu moi top te ase koina apni khan ke janai di ase, matibi. Okay, next point te jabo, moikhan youth koise koile youth secretary ba lead kure. So, ujai laga olop moi kitabi napao ra convention te ahi kena dikhi na aha la moi olop koi dibole mon ase. Tai kotha hodai koile ekta ending kure. Akia singa tamnang. Na? Hadao ngaolan China tamnang. Na? Youth lan de timing ma pailak chingne nang pheng tamnang. Na ini ada te hodai. To moi bhabna kurise ujai tu to stage te use kuri ase niki. Hoile bi last time Dimapur te sumo station te moi jun log paise. Ujai, na, ambu moi boy. Moi enia koa time te, ching te onglak se singe tamnang. Itu moi confuse kari ase, itu heredity pra aha ase na? Mane itu la tone tu kote bi napao re. To moi aro test kuri ase. Hang ne tabu chai. Enia koisile, anyu tak yang a tabu se singe tamnang. Are, moi to aro khitai ase, khitai ase, tai la atati ase niki itu? Kile itu tu tone tu hotai itu use kure. Actually, moi la question alag ase, tai bi answer alag dibo lage na, moi tu itu bhabna hoi jaise. Enia kurna bi aro hudise, moi jun the same sumo te jaise to. Dada na tamla gari ki ja ase. To tate eki logote jaise. To oje tumana chamse chingdo onga kya? Ai, se singe, tamna. Oh my God, to uchai laga, moi kote jai lebi, na? Itu aru moi bhabna kuri ase ki, aji tai stage te yate information dia time te moi itu dikhise. So, iman youth khan, ite 1000 youth khan tai lead kuri ase mohan ke. To lead tai la capacities, kotha kura style, itu khan to tai bishi humble manu ekta moi dikhibo pari ase. Itu karne to moi bhabna kurise, eneka type te kotha koile to sob ke lead kuribo paro neki. To aji moi ghor te ghor ahisile, ghor la upa para koise, "Tinglem ni khama." Uba, mana se singe, tamna. Yate aro ahisile, itu ojek ba, apni part lobo, kote lobo nai. Yalak chia nanga, sa sing, tamba finalize ni meng pa sing. Yalak se singe, tamna. So, moi bhabna kurise, ojai nisna kotha koile, moi kibi khun mangso de tai nisna leadership quality in the coming days. Yate, na, aji jokes karne, kali serious karne, eneka laga jaga pongju ni kona, wish kura itu janai di ase. Anyway, Wakching khan to koi bishi manu cheerful givers ase, mota mota ase. Itu kowa to moi proof ekta hua to, Wakching Chingla karne thanks di ase. Eneka phuk lagi na aisile, tai khan shinik bile nyak nai. Nikgom, Nikgom. Ha? Nikgom. Oh, Ngenyik, Ngenyik. Ala chon man ya pot pot sing obu. Yak ma super glue ki ngobu no. Ada udah si nyik, nyik, nyik ne, Nikgom sing nyik. Kemana tau? Wakching Chingla khan lak no yang ma. Kotha koile bi Wakching town di jai ase. Jam se kara ma pheng ba tu pheng phao ke. Hai ma mana. Nyik sa pha bo ase wan do mayu chap loi ang ke. Na ina gona to bishi bhal para receive kurise aru main kotha to bacha khan, bacha khan in this moi bi bacha ase. So bishi khushi paise, phuk lagi na aisile. Uche Manching tu mohan tu iman dur para hi wish kuri thaka, tai ke kinia dikhim na reality te, olta tai service dibole etu jaga te bhat bhag kuribole tai para lead kurina pa time tu like, ai, mohan tu alag dunia te pongise na, alag khushi pa part ekta pongja janai di ase. Anyway, short pa ita ending part te pongja ase, bishi lamba loise koile tu khata manu ase koina gali dibo. Last te koi di ase, last time video Nayo Winke Ham laga video ke olaise, moi ek karne olaise. Ek karne ola time te question duita aise. Etu duita la moi ekta koi dibo. So, comment ekta bishi kara para dise ki, Nayo la replace te tui ek kulo uthi ase, kile kanda nai. Iman biya para gali di ase. Comment te ko ase, kun ase na jane. Nakandibo koile next time aru na olabi. To, Nayo to moi koi ase ki tai hosa bi emotional ase, fully hurt. Tai la imagination, past life la story para bishi bhag love song banai. So I'm just an actor. Itya tak to heartbreak kuna nai. Kun yat kuna nakandi kena nakanda ase. So yate Konyak khan hi by chance kunuba comment kurina thakile apni etu clarify kuri di ase. Moi kun yat kuna kandibo. Next time, next time to kandibo pare, aji moi bhabna kura manu paile. Etu clarify kuri di ase. Aro love song release kura laga moi olop study jaise. Study ja time te moi paise ki love song to beshi bhag to heartbreak kura bishi de full with heart. Takhan bishi bhag lyrics bhari bhari itu olai hoi. Itu pra moikhan ke use, mane moikhan ke touch kure manu khan, sa manu khan de itu koi kena moi huni ase. So, moi bishi wish kuri ase, aro kunuba osor te thakile bi koi dibi ki, Ochai Manching la story fully janibole moi bhabna de ase. Etu karne tai logor interview lobole Wakching de aha nam de koina etu jaga khuli dibi koina apni khan bi pray de madad kuri dibi koina etu janai di ase. Ki jane heartbreak la hobo pare, tai la story alag thakibo pare, legend to tai ase. So tai logor log pabole plan de ase, log pabo parise koile to channel de ahi jabo. Anyway, bishi lamba kobole bishi mon asile hoile bi moi logor de bishi talent thaka khan line de ase. Moi to time dia ke khushi pai kena yate uthi ase. As short, chutu YouTuber ekta ase, support kurina aise bishi manu, especially Konyak manu khan. Thanks di ase, 1 lakhs te hit kuribole ase. 95,000 hoise. Etu aji rati yate thaka manu khan subscribe kurina pungjai dia karne thank you so much. Thank you, thank you, yeah. Thank you in advance. Thank you so much. To iman thanks koa pichete subscribe kora nai bole apni la pap. Your wish. Hoile bi support kurle ekta ekta ke napahoribi. Media bishi important hoise. Moi ekla la kotha nohoi. Media friends kiman ase, etu pra kam bishi chole de, moikhan action dikhi na ase. Etu karne, aru moikhan yate youth khan thaka time te koi ase, media ke tu youth khan hi active hoi. Alag etia news channel laga, alag alag laga link lagise. Takhan la jamla ekta olaise, ki ki ase, bishi assist kurina ase. Etia bi apni khan needs ase koile, you just contact me. Takhan te collaborate kurina moi time time te bira to apni khan bi dikhi ase, enia hoise koile to moikhan la grievances ekilog te uthabo paribo and let us fight for our right. Brightest future to moikhan la hath te ase koina youth khan thaka naam te etu janai di ase. Youth convention te sobse khushi pa aha sat sat stage te moi khushi pai na saise. Iman dangor ekta ghas pra etu banaise. Yate uthi na kotha kuribole mon thakise hoile bi apni khan nadikhibo. Nadikhi na kotha kuri thakile beya pabo, etu karne kotha kura nai. Aru etu kiman sob banaise, etu tu moi purana time ke yad kuribo parise. Pan nisna ekdam traditional way te banaise. Etu karne moi la channel, Tingling Konyak channel te moi etia YouTube etu la explanation pura loi kena ase. Etu ghor bana laga decoration pra shuru kurina etia yate stage te moi khuli di ase. Thank you so much. May God bless you all. Aru time dia karne bishi khushi pa janai di ase. Thank you once again.